Jotono lamsawo tahuk bohurok tini keha katal update nongni sakang ang tiphaini musuk manewha tabok Tripura hani Tripura jogrok wan sachala bai kaijakmani bono mathakni bai ST facility cancel khlaini bai jara wan sachala bai kaijaknai rokno ST facility cancel khlaini bai MLA Ranjit Debarma NCST ni chairman Antar Singh Aryano chithi hoha chidro srai cheklai bo suiri hoha je Tripura hani Tripura jogrok jara wan sabai kaijakni thaingtongnai ba kaijaknai rok bongno ST facility ni cancel khlaini ong thung hnai MLA Ranjit Debarma bo chithi suiri hoha bono sing srai cheklai rana bo chithi chairman NCST ni chairman Antar Singh Aryanari hoha phari tahuk borok sing bori homani bono kursa nainela na tahuk borok